Jihova pfhüliecie, puo ngulie kevi ki, puo kieliecie, puo penuo keba ki, kerüzhüu bu puo zho vawalie, mu miatho kemo bu puo nouleko vawalie. Uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhielieketuo la. Puo bu Ukepenuopfü ki la vorlie, puoe vapie tsüphishüketuo la. Jisu Khrista u kelakelie u za nu kenei se kepelemia tsiedo puo rüsuo vor keba pete kelushüya. Ukepenuopfü bu uko keze di kekrotho voketuo nu japie uko tsü phreshücie kecü Ukepenuopfü ki u mezhie meloshüya. Tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, eno Khotuo Richa, Associate Pastor. Baza kese, eno li Neilhoumenuo Kesiezie, tsali krüta, eno Kevisalie Kire, uko tsie keze di mechü tsali khu 51 chülietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshütuo. Sede tsali khu 51, huliro pete keze. Keura puorei a Jisu ze vote, a puo ze ketuo sieshü kemichie zhü. A puo la moro a nu kemene zhü. Keura puorei Jisu ze ro a nei. Jisu ze, Jisu ze, Jisu ze tuonyü. Keura puorei a Jisu ze vonyü. A Jisu ze ba ro a peza nyite, mia a kawa rei Jisu sü a vie zo. A puo la mha ki puo a nu suo zo rei, Jisu ze tuo ro sükisü a nei phi. Jisu ze, Jisu ze, Jisu ze tuonyü. Keura puorei a Jisu ze vonyü. A Jisu keba ra nu zie ro a nei, a kesia khrüngu zorei michielie lho. A kesuolietuo zotuo a sie la lho. A Jisu keba ra sü a ki ketho. Jisu ze, Jisu ze, Jisu ze. pezie ba la lierei. Tsie mhaca se bu kesia so di puotei se lalietuo. Kethodie kephrü Enoli Kevisenuo Phehuo, puo Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Eno Salhourü Chielie, Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Kehou la theja kecha, Engineer Rüvokhrielie Kesiezie, Deacon, uko bu kesia so di puotei selietuo. Keriekitho thuthe 6, khuso 9 nunu 22. Keriekitho thuthe 6, khuso 9 nunu 22. Noa ru chükelie. Hako Noa seyieko, Noa themia kemiatho puo, puo teiki phou nu pejoliekelho puo, siro Noae Ukepenuopfü zetuo. Noa nuo thepfumia se nyi, Shem, Ham, mu Jafet. Kijüu zowe Ukepenuopfü mhodzü nu rhuta. Sidi kijüu gei zosuo thuo chü vota. Ukepenuopfüe kijüu mehoshü, ru hare süu suota. Kekreilamonyü sünu kelhou pete, uthuo u cha nu suo rhu phre tuoketa la. Süla Ukepenuopfüe Noa ki, Ae themia pekawaketuo pepiliete, a uko sa di kijü pekawa zotuo. Kekreilamonyü uko zosuo mhathoko bu kijüu chüte. N thuo gopher si se ru puo chülie, süu nu kibuko khathelie, mu no puo nou rei mu puo mho rei tehoutsa se nhülie. Süu bu thu 100 se chalie, thu 50 meyalie, thu 30 rükrielie. Ru mho keyapuo chülie, mu ru mho tsiu sozhanie donu thu puo peciepie balie. Ru bu puo lha selie, mu puo tsi nu kikha puo chülie. Kekreilamonyü a kijü nu lhouketuo pete pekawaketuo la dzüdi khashütuo. Kijüu gei mha pete siatatuo. Derei a n ze a dietsi diekho puo pebatuo. N kimia, n nuoko, mu uko kimiako ze ru nu lelie. Siro khunuo lhouketuo khie puo krü puo chü sa ze ru nu lelie. Uko bu n ze di rheilieketuo la. Teira kekreikrei kecü khie, khunuo kekreikrei cü pete kijü gei guketuo kekreikrei cü pete nu, kenienie se n ki vorlie, uko bu rheilieketuo la. No uko la tsiu n thuo n la ketsütsa nieko selie mu kengulie. Noae Ukepenuopfü puo ki pukeshü tuoi pete chülie. Mathi thuthe 5, khusokhu 1 nunu 12. Mathi thuthe 5, khusokhu 1 nunu 12. Puo tsü gei tsayieu, Jisu kijüthu geinu mia pethakecü. Siro Jisu themia kroko ngushü di kijüthu gei khota, sidi puo kho balie tse puoe pethakelieko puo ki vor, sitse puo uko petha vü di sie, Ruopfü kitsa ketsopfüko theja kepfütho, kekreilamonyü teigei kedi süko vie zokecü la. Krayakezhako theja kepfütho, kekreilamonyü süko u nou luolie zotuokecü la. Kemiako kemoko theja kepfütho, kekreilamonyü süko kijüu pie u vie chü zotuokecü la. Kemiatho dze pfhü keterhü kemerü chüyakezhako theja kepfütho, kekreilamonyü süko pevülie zotuokecü la. Mia ngumezhieyakezhako theja kepfütho, kekreilamonyü süko rei ngukemezhie ngulie zotuokecü la. U nou kemesako theja kepfütho, kekreilamonyü süko Ukepenuopfü ngu zotuokecü la. Vitho la mhachüyakezhako theja kepfütho, kekreilamonyü süko se Ukepenuopfü nuonuo üdi kie zotuokecü la. Kemiatho la mia bu u peseyakezhako theja kepfütho, kekreilamonyü teigei kedi süko vie zokecü la. A la mia nieko tha, tsiu nie pese, mu teidzü di nie gei die kesuo neiko pu ro nieko theja kepfütho. Nie neilie mu nie neithor zolie, kekreilamonyü teigei nie zhakhra vi se zotuokecü la. Sütuoi mia thiedzü nie mhodzü ketuo siedzekesiko rei pese phi zo. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba, kechachie shierei kechachie rhei tuoyakezha hieko kekhrie kemesatho hie Puo Jihova. Thetse therhu mu zapuzayie pete n vie, n za bu zapuzayie chüliecie. Thetse therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo. Teisozha kesa, keso kezie kesa puo pie hieko thepu lashü, tsiu kesürho pie hieko tsüshü, hieko nuonuo hako ha bu la ler di n kerüsuo nu kepekro di mhodzü nu bakelie la hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu siro, a nuonuoko donu ketha chütho puo zo shierei, a bu rei nuonuoko la cha mu meloliekevi puotei ha rei khapie a ketsü la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko nuonuo hako ha peteko rei vi tsi mo, dietho tsi mo, ketha chümia phre, n cha kemezhüu vazü va zotayakecümia phre we. Niepuu hieko mha kevi kechü nu rei, tsiu n zapu kechü nu rei, kelalietayakecümia, hie süsütayakecümia phre we, hie kejoko va pie hie tsü, n mhodzü nu tha chükewa süko sünu, hieko kejo va pie hieko tsü phreshücie. Mu Niepuu siro, hieko peteko kelhou chü kemesa kedietho chü, hieko kelhou chü pezie sashü di, hieko bu vorkezhü teisozhako nu we chü se chü di, chü kezhü chüpie, n zapu chü kezhü de chüpie zapu chülieketuo, no hieko peteko gei theja kesa, nune kesa khashücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo themia kekra huomia u merei la, huomia kechükenyü la, huomia u rüve rüvü chüketuo sekewa la, themia kekra vor di hanu hanu n kerüsuo tei hanu ha vorlie mote, derei Niepuu no kehoura puotou rei, no süko sü kelhou rei rügu khie se thulie, uko melou teshüpie n penuo ze tuokelieu chüliecie. Siro hie nuonuo themia kekra vo di chazou n zapu chüketuo, hie missionarymiako themia kekra rei vor di tsiedo kepekrokecü tei chülie kenjüte derei no n zapu chü vo chau tse nu ketuo hako ha rei Niepuu kehoura puotou rei no uko kerügu chülie, uko keyau chülie. Thie teisozha ha se di nuonuoko vo di kehou kekreikecüko nu rei n zapu chü tuolie vi mu, no uko se di mha kezha chülie, uko se di n zapu chü pezhakelie chücie, u sürho sürhei chü penyi prakra shükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho Puo siro hieko no n thuo hieko hükeshü, hieko mhodzütsa, hieko mhatho kezha puorei chü di merei kezhü hanu ha, hieko kerüsuoki puo, kehouki kesa puo chüpie n zapu chütuo di, mha merei kezhü hako ha mhorei n theja khashü, hieko chatha, hieko khruohishücie, hieko n kepele la thepfu di mhatho hauha rei chüzhü zo we. Themia kekra u teiu zha khashü di mhatho hauha chü ze, themia kekra u kishükinyi se di mhatho kezha hauha chü ze, no peteko rüli kesiu, u nei sie di mha khapie kehouki kechü hanu ha khashükelieko, no hako ha mhorei n theja khashü, tsiu siro u kishükinyi rei chü penyi pekrashü, u mhatho bu rei khrieliekevi theja chü penyi pekrashükelie chüliecie. Kekhrie kemesatho Puo, hieko tsiedo themia haco hate ler mhodzü nu bakelie, huomia kechükenyü rei we vü di ler balie vi, no süko sürei chü kesürhoshü. Huomia thenou pie mesi di ler balie vi, no süko sünu rei thu peluoshü, u pie kereko rei lhoupie u tsüshükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko tsiedo n kerüsuo kehou hanu ha huomia kehou seshütie, huomia ketho die phrüshü, no süko sünunu hieko rüchü kesashükelieu chüliecie. N die kesü kerüle phrüpie hieko petso pesi keshü hako ha bu hie melou nu balie di hie bu hako ha se hie kelhou chatha shü di n la nu lhou sashüliekevi japie peteko tsüshükelieu chüliecie. Kehou ki hauha chü kemesa shüyakecü, Niepuu keziviko se vor di ketso kezivi shüyakecü, u mhatho hako ha chükeshü pete gei theja khashücie. Huomia tsali nu n zapu chü ze Niepuu no süko sürei khruohishü, süko sü gei rei n theja kerükrü khashücie. U tei u za se di tsali hako ha dodzülie di se vor n kehou nu zapu chüshüyakecü, n kerüsuo mhatho chüshüyakecü hako ha peteko gei rei no n theja khashükelieu chüliecie. Ketho kerhei die phrükeshümia gei rei n theja khashü, ba za se kebamia, tsali krüta chü kebamia, süko sü peteko gei rei n theja khashükelieu chüliecie. Sipu siro tsiedo n ketho kerhei die se vor di hieko ze kezashüketuo, nuo kituo, Khothuo Richa, hieko associate pastor, no puo gei rei theja khashü, kethepfu khashü, mhasi kevi khashü, puo bu nu n ki nu theja ngukelie süko sü se di, tsiedo rei nuonuoko va chü lashüliekevi japie puo tsü, puo diepu die süko mho kekuo khashü di, süko sü peteko bu hieko rüchü kesakelie chücie di, hieko n ki chaya we. Niepuu siro n kerüsuo nu ler di mhodzü nu bakelie hako ha peteko gei ketso kerho khashü, kehoupuo bu rei keze kerüngu chüta mo, derei tso rho di n dieko rünyülie mu süko sü liepie hieko vie chükeliemia chü phre hucie. Tsiedo n kerüsuo nu keler khe bu, ketho mu ruopfü nunu n kerüsuo mhathoko chülie, mu puotei bavüdo ha se di, hieko bu n kerüsuo nu n theja kesa, nune kesa ngulie di la puo keliemia chü phre hucie di, mha hako peteko hie kelakelie Jisu Khrista za se di chaya we. Amen. Uko tsie keze di ketho die kether kephrü teiu balietuo. Tsiedo phrüketuo ro Ezekiel, Ezekiel 12. Ezekiel 12, thuthe 17 nunu 28. Ketholeshü Keweu nu puo lha 1005. Nguliro, a phrüshü sedeshütuo. Ketsokecü teiu kedishü kelho. Jihova die a ki vor di sie, Sidi kijüu nu themiako ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, Jerusalem, Israel kijüu nu lhoukebako ki puya, ukoe michie di u niekhrüda tsütuo, mu u nou suo di u dzü krietuo. Kekreilamonyü uko kijü nu keba peteko bu methuo batatuo, süu sü sünu kelhoukoe mia pekakecü la. Jihova die a ki vor di sie, Süla uko ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, a mhasidie hau bu ba sa motatuo, tsiu uko bu Israel nu süu pie mhasidie di se salie lho. Derei uko ki, teisozhako penuo bate, mu ziemho pete chütsilietatuo. Derei a Jihova thuo puketuo dieu pushütuo, sidi süu chütsishütuo, süu chü menuo talie lho. Derei nie teiki, hei Israel kiu, a dieu pushütuo, mu süu chütsishütuo, Niepuu Jihovae siya. Themiau, Israel kiu haidi puya, puo ziemho kengu teicie kekra baluo, puoe puotei kekra tuoluokecü siedze die puya pete. Süla uko ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, a dieko puorei chü menuo talie lho, derei a die pukeshüu chütsishütuo, Niepuu Jihovae siya. Tsie Niepuu za nu mha se vorkebako kengulietuo, tsiedo uko deaconko chalie chüshüta. kengukelieko la, uko Deacon Viechühou Liezietsu bu se Niepuu thezie shütuo. Mha kengukelieko se di Ukepenuopfü thezielietuo. Mha kevi pete puo mu za pie hieko tsüyakezha, kekhrie kemesa Puo, teisonhie n theja keviko pie hieko tsüyakezhako la n pezie we. Niepuu hieko themia nuo ha, hieko tsopfü kekra hieko teisonhie n ki cha mu hieko tsopfüko zo kemo hieko menguko rei se di n ki chakecü hieko puo thela kejü chü di n ki mhachaya we. Niepuu rei no süko nu rei hieko la keviu si di hieko menguko rei chüpie hieko tsüyakecüko la n pezie we. A Niepuu no hieko bu nu no mha pie hieko ketsü hakoha se di hieko bu rei khalapie n ketsü n nei medo mu no sü menguya. No sü se morokesuo la hieko pie n tsükecüu mo we. Morei a Niepuu hieko khapie n tsükewa la hieko tsa mere jü tsopfütaya mo we. Sikecüu monyü no hieko khapie n tsükeshü geinu khakra la pie, zakra pie hieko tsüshüyakezhako la n pezie we. Niepuu tsiedo ha rei hieko nei di, kishükinyi huo rei se vor di n pie nu khalashüte, no hakoha lelie mu japie hako gei shü, hieko bu hakoha se di, Niepuu no hieko khruohishü di n kinu kevor mhasi se di hieko bu hakoha se n zapu kezha chüliekevi no japie mhatho hako gei, mha kengukelieko mho gei shü, khakeshümia peteko no japie tsü, hieko mia puopuo kecü n kerüsuo nu lekeler peteko bu nu rei, hieko ki mha khapie n ketsü rübei zo monyü, hieko kinyi pie n ketsü rübei zo monyü, hieko bu, hieko melou, hieko kelhou, hieko ruopfü pete pie n tsü di, kehouki bu rei n zapu chü mu n die ze nu tuokelie chücie di, mhakoha hie kelakelie Jisu Khrista za nu kekhro cha di a mezhie meloya we. Amen. Kepesikecü tei kehou kethupfü bu puotei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se peteko kelushüya we. Tsiedo Doctor Rukovilie, Pastor mu thepfuko krotho executiveko Konyak Baptist Church nu zapu chüte, kecha nu uko va rükra ba nuya. Vorketuo zha kecha kehou zhü, u kehou mhaze tei baketuo la Kepenuopfü ki kekhro chatuo. Süsie vorketuo Niepuu zha die kepu liro Doctor Rukovilie Sachü, Pastor, kecha chü ba di vor kehou teiko nu kepekro phre lacie, nieko pezie. Tsie teiu nu mia kra pfhe puo, Eli Kelhousinuo Zachu mu puo zeko ki rünyülietuo. Tsie die kepu teiu nu kerliete. Pesikeshümhie di tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Eno Khotuo Richa, Associate Pastor, puo bu share puo teiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Uko tsiedo kepulie kenyü, uko cayieu liro Ukepenuopfü Noa ze di dietsi diekhokelie. Khutho tei vorlie liro, nhicukeba teiki, phichümia die pukeba rükra baya. Pfhesi ja parta liro, u khu soketa prei, morei chütsilie mo ba liro, tei rü mota liro, süu michiekecü, dzü tsata liro tsinhata die kecü, u nou metsa bayakecü rükra baya. Themia kenie donu dietsi diekhokelie. Mha hakoha setha puo thela tsokelie tei rei chüya. Derei puo do puo la nu, puo kere rei ze kese, kerü kere rei ze keseya. Lakipuo, hakoha se vo di puo thela tsolie moketa tei rei nyi. Puotei rüdi rülikecü ki ze di mhako rei rüdi rüli morosuotayakezha, sikecü tei kropuorei nyiya. Kepenuopfü themia ze di dietsi diekhokelie, teicie nie nie vota zo shierei, süu cie ketso rei uko va zhü, mu uko la vi, kecü uko süha ngulieya. Kepenuopfü Abraham ze di dietsi diekhokelie, puo bu puo keba chüu nunu parlie di, Kepenuopfü khapie puo tsütuo keba thechü süu nu volie di, puo japie puo tsüshüketuo, süu puo ki pushü. Kepenuopfü pele di puo mhatho, puo süu chüshü. Kepenuopfü japie puo tsüshü di, seyie kezha puo krü chükelie, uko puo dze nunu süu silie. Kepenuopfü Noa ze di dietsi diekhokelie, puo themia ngukecü, themia rüzhüketa süha ngu. Themia chükeshü süha ngu di nu puo rünu mokecü süha rei chü. Puo nou chütei, kekreilamonyü themia rüzhü thorketa la. Puo süu chü kemesa lawaketuo la, jüdi puo se vor di süha chü kemesawa di, themia kemiatho mia rübei kelashüketuo, mu süu Noa rübei Kepenuopfü mhodzü nu miatho keba, mu puo teiu nu puo lhou mezhü di lhou keba süha puo kelhou geinu ngulie. Mu sidi puo mu puo kikru kelashükecü uko Noa dze nunu süha rei silie. Themia huo pukecü, jüdi hauha local zo, thechü keduyo puo nu rübei zo, thechüyo puo nu rübei zo si. Derei Ketholeshü nunu uko sikelie, hau global, kijü peteu kecü, uko Ketholeshü nunu süha ngulie. Kepenuopfü Noa bu ru puo chülie. Sidi nu puo bu sünunu puo kikru kelalieketuo la, mhatho hau pie puo peseshü. Ru chüketuo puo mha kekra rünyü mecie. Mhako pete themiako lhoukecü u nei ba zo, puotou di lhou ba zo, uko kethego ba zo. Süla mha hakemhiekecü puo, jüdi haikecü puo share di, themia bu nu kemezhiewaketuo, themia süha lelie re phi mecie. Sidi Noa bu ru puo chülie nu di puo ki pukeshü Kepenuopfü, puo mhatho sü chükeba, uko puo ngu di, puo ngupie u dzü kerüchükecü, mu puo se di nu, tsi mo batakecü, mhapuo kekrü batakecü kemhiekecü puo nunu puo ngulie. Derei puo Ukepenuopfü die ze di nu puo chükeshü süha geinu puo kikru kelalie, mu puo rei puo kelalie. Mu sü geinu Kepenuopfü mharhüu tsilie di, khunuo puo kerheiro kenyi süko sürei pekruliekecü, uko Ketholeshü nunu süha rei sa ngulie. Kerieki tho 8:21 tsünu meho sashüliro, kijüu nu puo chükeshü, puo themia hakoha, puo nhicu nunu, puo kelekemedo vi mokecü, puo Kepenuopfü zorli kephouma, Kepenuopfü zorli süha puo gei lhou ngu peca sekecü, kephouma hauha puo gei tuokecü, kephouma zorli süko sü se di lhou latayakecü puo süha ngu. Mu sidi themia we puo sü haikecü puo zo mu kecü sünunu themia ngulie. Sidi themia bu süha se di puo thela chüwa mo, derei Kepenuopfü puo khrie puo ngumeziekecü. Puo kere süko sü tuo zo shierei puo rükhie rüguo lashü morosuokecü, puo ngumezie lashü morosuokecü, Kepenuopfü themia gei süha ngulie. Süla dzü di se vor di, kesuo, kephouma süko sü chü kemesawa. Derei puo themia kela lashü di, süha geinu, themia bu nu kelhou kesa puo sede lalie. Sü donu, themia lhoukevo nu krülaketa teinyi, themia u kelhou lhoupie Kepenuopfü die ze nu lhou tsolie mokecü sikecü teinyi. Derei sünu Kepenuopfü themia khrie ngumezhie tsü shierei ngumezhie lashüyakecü themia geinu süha ngulie. Kepenuopfü Noa ze di dietsi diekhokelie hauha geinu, pfhesi puo pie zasi chüshü di, themia bu pfhesiu ngukeshü ki, Kepenuopfü dzü di sü se la vor di, kijüu pekakecü sü chü lalie lhokecü, süha pie Noa ze di dietsi diekhokelie mu khunuoko ze di nu puo hakoha pekrulieketuo süsü pushü. Tsie we dietsi diekho kesau, Ukepenuopfü chükeshü süha geinu, uko bu nu Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu vorliekevi puo cha süha khrüpie uko tsüshüwaketa. Mu süha geinu uko bu thie puo nuonuo, nuothomnuomia chükelie, mu puo geinu kemerü nyikelie, hauha thapie uko pekieshükecü ngulie. Dietsi diekho kesa hauha uko gei lerlieketuoe, kepele mu Kepenuopfü ngukemezhie. Mu Kepenuopfü thuo uko khruoshü mo liro u kevi kekuo nunu hauha chülie kenjükecü. Mu süha Kepenuopfü thuo methuo khashükecü vie puo kecü Efesako 2:8 nu süha pushü. Mu thie uko bu, sidi Kepenuopfü ze di dietsi diekho kesau nu lerlie di, puo nuonuo, puo khriepfü di lhou la voliekevi cha süha khrüpie uko tsüshüwe. Ca kerieu uko mehoshükenyü, kedipuo la Noa pekrushü ga, süha Kepenuopfü ngukemezhie geinu chüshü. Verse 9 nu mehoshü liro, Noa se di themia kemiathomia puo, mu uko lhoukeba thephu hau teiu nu, pejolie kelhomia sikecü themia puo kecü Ketholeshü puo dze pu. Noa rei puo gei kephouma tuokecü themia sikecü puo zo. Puo rei kephouma puo gei ba mote sikecü themia sikecü zo mo. Derei puo gei mhapuo ngukelieu liro, puo kephoumamia kecü puo gei puo süha ngulie. Mu Kepenuopfü ze di kepfhekhokelie, mu Kepenuopfü pele di Kepenuopfü kekhrie keviu nu vorkelie süha puo gei ngulie. Puo se di nu miathokecü, sikecü puo dze rei pu. Mu pejolie kelho themia sikecü puo kecü, Kerieki tho 6:9 nu puo se di nu si. Puo pejolie kelho sikecü puo gei tuokecü hauha mehoshü liro, Ketholeshü keweu nu uko se di nu themia kehoupuorei puo puothuo kephoumamia, mu puo Kepenuopfü pele di nu Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie pfhülieyakezha, hako se di nu pejolie kelho sü puya. Miathokecü kelhou hauha rei meho lashü liro, Ketholeshü keweu nu uko dze meho vor liro, miathokecü themia kelhou süko ha liro, puo kephouma nunu rüreilie, Kepenuopfü pelelie, Kepenuopfü die zelie, sidi puo Kepenuopfü kekhrie kevi nu lhoulakelie, ngukemezhieu nu lhoulakelie, hako se di nu sidi pu. Süla Noa kelhou nu puo se di miathokecü puo pukecü hauha puoe puo thuo puo kejo süsü silie di, puo Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieu nu, puo süha pfhükelie la nu, puo se di nu sitakecü ngulie. Ibriko 11:7 hau nunu pusashükecü, puo puo kepeleu geinu puo ru chülie. Mu sidi süha geinu puo kikru kelaliekecü süha dze thupie tuo. Kijüu we pejowate, derei puo kelalie, mu puo kepele nunu puo kelaliekecü süha pushü. Puo mhatho hau nu puo thuo kephoumamia kecü puo ngulie di, Kepenuopfü ngukemezhieu pfhükelie, mu Kepenuopfü khremerü pele di puo phi nu vorkelie, süha geinu puo se di miathokecü pukecü ngulie. Kepele geinu Noa rei vorketuoko ngu moluokecü nu puo süko sü ngulietakecü. Mu sidi nu puo süko ha silie, mu süko ha pelelie, sidi puo mu puo kikru kelalie. Kemiatho mu pejolie kelhomia chülieketuoe Jisu Khrista ngukemezhie nu, kepele nu vorkelie süha geinu rübei süha chüliekevi zo. Mu sidi süha geinu, themia puo kelhou nu puo ketha chü nyi zo shierei, chütsolie rekecü, puo Kepenuopfü ze kepfhekholie zo shierei, chütso lalie motayakezhako nu zo shierei, Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieu pfhü vorkelie geinu, kejo vakecü, mu Kepenuopfü puo ngumezhie lashüyakecü süha ngulie. Thie uko pete rei uko kelhou nu, mha süha se di nu, uko vie chülie morosuowe. Kemiatho kelhou mu pejolie kelho kelhou süha, Kepenuopfü mhodzü nu lhouketuoe, puo phi nu, uko rünuo mene vorkelie süha geinu rübei süha chüliekevi zo. Mhatsa kenie uko rükra lashükenyüu liro, themia kelhou, Noa teiki kelhou dze nunu meho lashünyü. Keriekitho 6:11, 12 tsünu mehoshü liro, kijüu zowe Ukepenuopfü mhodzü nu rhutakecü süha dze pu. Sidi kijüu gei zosuo thuo chü vota. Ukepenuopfü kijüu mehoshü ru harei süu suota. Kekreilamonyü sünu kelhou pete uthuo u cha nu suo rhu phretuoketa la. Themia kelhou hau teiu nu suo rhutuoketa Kepenuopfü süha ngushü. Kepenuopfü sü ngu di rünu mo puo nu chü teitakecü uko süha ngulie. Kepenuopfü nuokoe themia nuoko keziviko kedalie, süko ha lielie, sidi uko nuonuo rei nyikelie. Haidi Kepenuopfü nuonuoko mu themiako uko donu mixed marriage hauha shiertakecü, uko kese kereikecü, hako shiertakecü süha dze pu. Mu süko ha liro Abel mu puo yiemiako, Set yiemiako mu Adam nuou phichüu Kain yiemiako. Uko donu kese kereikecü hakemhie di shiertakecü dze pu. La uko Kain yiemiako liro, Kain we Kepenuopfü mhodzü nu ghuwaketa sikecü themia puo. Süla uko donu, uko kese kerei laliekecü hauha Kepenuopfü mhodzü nu, Kepenuopfü themiako mu kekreimiako, uko donu kese kerei lakecü, mu uko hako geinu uko nuonuo penuo lakeshü, Nefilimiako penuo lakeshü, mu süko se di, uko se di rüpfhünuomia, uko zosuokecü, uko kelhou za mu chakecü, uko dze pukecü süha ngulie. Mu themia hakoha kese kereilie di hakoha geinu themia penuokelie, süko sü mia vimia chükecü, uko terhümia vimia chükecü, sikecü, seyie chükecü dze, uko kelhou dze nunu ngulie. Haidi uko vor di kese kerilie, uko keze lhou. Mu sidi themia chükeshü, puorhiu nunu chükeshü themia süko sü, Kepenuopfü zayieu pesilie mo di, uko kelhou nu kekrütakecü, uko sidi nu puotou mo tuoketa, uko kelhou geinu mhako shertakecü sü ngulie. Sidi uko kelhou nu mehoshüliro, kerieki thou nu mehosashüliro, uko Kepenuopfü kemiatho-u uko süha va jowatakecü, uko süha ze keperhie di lhoutakecü süha ngulie. Abraham kielie di, Kepenuopfü Abraham kielie di, puo bu seyie kezha puo chüketuo, Kepenuopfü Abraham kielie. Mu sümhodzü, themia kelhou dze thupie tuokecü, themia Kain mu Abel puonie, siro dzüdi hauha sherkecü, mu uko Babel tsiepfheu pfhekecü. Hakemhie di nu uko mhatho chütakecü, sükoha dze süha thupie tuokecü ngulie. Mu sidi uko nadi puo chülie di, Babel tsiepfhe pfhekecüko, uko nadi puo chülie, mu sünunu tsiepfhe puo pfhelie di uko za chü kemeyielieketuo. Mu uko sidi sü geinu sü ngukeshü ki, ta tsüreta mo di, uko lhou balieketuo, uko kemengu süha se di, uko Babel tsiepfheu pfhekecü Ketholeshü hauha dze pushükecü ngulie. Uko kelhou nu uko Kepenuopfü ze keperhiekecü, uthuo u bie kemeyielieketuo, u se pezhatakecü, uthuo u se vikecü, uthuo u ngutakecü, mu uko thuo uko zapie kerükrieketuo mhatho chü votakecü, uko Babel tsiepfhe pfhekecü teiu nu rei hakemhie di ngulie. Süsie uko keze di themia bu kruolie di nu kralieketuo la Kepenuopfü japie themia tsükeshü. Adam chükelie ki rei, Adam gei rei süha khashü. Noa gei rei uko, Noa bu nu rei silaliekevi, dzüdiu sie puo bu theja süha pfü di sü chülaliekevi süha chüshü. Derei Babel tsiepfheu pfhekecü, uko hauha ze di kether votakecü süha ngulie. Hakemhie di themia zorli, themia kelhou, uko lhoukecü sü hakemhie di nu Kepenuopfü thepesuokecü, uko Kepenuopfü sanyü mokecü themia kelhoue hakemhie votakecü süha ngulie. Süla Jihovae uko bu chükenyü pete chü votakecü süha preikecü la, sita molieketuo la, uko kekha lalie morosuokecü, uko bu nu pfhe die puo puyakecü süha, uko die bu kekreita di uko bu kepfhe silie motakecü Ketholeshü süha dze pushükecü ngulie. Hakemhie di nu themia suokecü Noa teiu nu zo shierei sükemhie. Noa rei Kepenuopfü mhodzü nu, kijüu suo sekezhü teiu nu, themia puorei miathokecü puo sie kekrei ngulie moketa teiu nu, puo Kepenuopfü khrie pfülie, sidi dzüdiu nunu puo kelalie. Derei puo kelhou kenuotsa, puo rei lieciemia puo chü. Puo sidi khube liecie süha geinu puo ngukelie süko sü se di zu chülie di, puo süha krie di, meze, methuo zhü di puo nuo nhicu bu vor di puo nguwa. Sidi puo la vo di puo dzürienie ki pushü di, unie bu pfhe se vor di puo heshükecü süha ngulie. Hakemhie di nu kephouma süha themia gei vorkecü. Themia Kepenuopfü khrie pfülie, derei themia kelhou nu süha meho si zhü morosuokecü. Sü check chü lashü morosuokecü. Süha mehoshü mo baliro, hakemhie di themia Kepenuopfü mhodzü nu kekrüwalie vikecü hauha tuokecü. Noa kelhou geinu hauha thashükecü süha ngulie. Mathi 18 nu süla pushükecü. U phi morei u dzie u chü pesuowaya liro, süha biewakecü, süha vikuokecü, süha pu. Süha biewakecü, süha khrie ba di nu, themo peteu pekawakecü ki rei, puo biewakecü, morei puo u chü pesuowa keba süha biewakecü, süha vikuokecü, Mathi leshü nu rei Jisu se di uko pethashükecü süha ngulie. Dzüdi hau nunu Kepenuopfü kephouma puo nei mokecü sü thashükecü ngulie. Mu sidi themia rüdi nyü mokecü, mu rüdi nyü kemo süha u gei tuokecü, sükoha pekawayakecü, hau geinu thashükecü süha ngulie we. Tsa seu nu uko meho lashükenyü liro, puo kelalalieketuo mu chü sielashüketuo, hauha puo mhatho chütuokecü, Kepenuopfü themia gei mhachütuokecü süha ngu lalie. Noa bu ru puo chülie nu di puo ki pukeshü, kimhie di chü morosuo shi, ki du mhie morosuo shi kecü süko sü se di puo ki pushü. Ru hauha zha sekecü puo. Mu hauha themia mhakesimia hauha dze phrü di pukeshümia, hauha design chüpie dzüdi kezha dzü rüpfhü vor zo shierei, sünunu kekrütalie kenjükecü, sükemhiekecü nunu design chüshükecü, hauha dze pushükecü ngulie. Kepenuopfü Noa bu ru chülie nu di pukeshü ru süha chü pevi selie. Puo sidi Kepenuopfü puo ki pukeshü, khunuoko mu puo kikru ze vor di ru gei shülie. Mu mhako morokesuoko chütsilieketa sie, Kepenuopfü thuo kikhau khawakecü süha dze pushü. Teirüu sidi zha 40, teisozha 40 mu teizi zha 40, teirü. Teirü vorkecü hauha geinu dzüluoko va pha. Teigei kikhako khrüshü di teirü setakecü süha dze pushü. Dzü thuo kijüu pete kechu chülie. Kijü thu kerükrieko nu rei, süko ha rei pete yopfü votakecü. Khunuoko sidi keso nu gutuoyakezha, khunuoko rei pete pelhi khriwakecü. Uko dzüdi hauha geinu süha silie. Mhatho hauha Kepenuopfü dzüdi hau nunu kephouma, vi moketa, suoketa, rhutuoketa hakoha, tso kemesawatuo di nu puo chükeshü puo mhatho hauha chütsilieketa sie. Noa pera ketseshü, puo sie puo di nu puo ketseshü, sidi thelau olive nyü the vorkecü dze süha Ketholeshü pu. Mu sidi ru vo di Mount Ararat hauha gei thalie, mu tsie kijüthu hauha liro Turkey nu kijüthu kerükrie puo kecü süha dze pu. Sidi puo ru nunu parkelie sie, rüsuo chüpie Kepenuopfü tsüshü, mu sidi nu Kepenuopfü puo ki pushükecü, puoe dzüdi hauha se la vor di mha peka lakecü süha chülie lhote. Derei pfhesiu ngukeshü teiki, themia bu nu Kepenuopfü mhatho hauha rükra laliekevi süha thashüketuo se di puo ki pushükecü. Noa rüsuo puo neilie, sidi Kepenuopfü japie puo kelhou gei shü di puo bu kelhou kesa puo sede lakecü. Kerieu nu Adam bu seyie kezha puo peseshüketuo, kralie, krolie, sidi kijüu kechu chülieketuo, Kepenuopfü puo hau pie Adam tsüshü. Derei themia rüzhüketa la nu, dzüdiu bu vor di hauha peka lawa. Noa bu nu süu chü lashüketuo, Kepenuopfü se di puo pese lashükecü süha ngulie. Kepenuopfü ze di dietsi diekhokecü sünu lerkelie, hauha geinu Kepenuopfü dzüdi hauha nunu mha peka sawalie lhokecü süu pie pushükecü ngulie. Dzüdi hauha geinu uko siliekevi, themia kephouma dze pushükecü. Mu süha Kepenuopfü puo nei mo zokecü, Hau nu puo mhakipuorei rürei morei ketemo, puo mhakipuo nu rei hauha bie kemejawalie kenjü, morei hauha ciepfü di puo kekreitsa votalie kenjükecü, hauha geinu thashükecü süha ngulie. Kephouma sü puo nei mo zo, mu süha puo süha zhakhra chüshü zo zotuo kecü hauha pushükecü ngulie. Mu süha geinu puo keka süsü se vor di themia hau nunu rüdi mü ketamiako puo keka sü se vor di tsüshükecü ngulie. Puo mhatho we, hau nunu miapuorei bu sita mo di, themia kelashüketuo, mu themia pie sielashüketuo, themia chü sielashüketuo, hauha puo mharhü tuokecü süha ngulie. Sidi Noa geinu mhatho hauha chülashükecü, sidi nu puo bu seyie puo sede lashükecü ngulie. Puo dzeu nu, puo sidi nu seyie kevi puo sedelie. Derei themia kra la shierkecü teiki, süha geinu themia kephouma chü latakecü, Babel tsiepfheu pfhe lakecü, mhatho süko sü chü la votakecü sü ngulie. Kepenuopfü süha puo nei mo, mu süha puo mhodzü nu kerütse kera chütakecü. Süla süha bie kevüwakecü, sidi uko bu huoniehuo pfhe silie retakecü, kedie kreitakecü, süha uko donu sier di. Sidi süha chütuo kebau, uko rhü le di nu chükesie süko sü, chü tso lalie kenjütakecü, uko geinu süha ngulie. Thie, uko mia puo kecü kelhou nu, Kepenuopfü, uko bu rei puo ze di dietsi diekho kesau nu vorlie di, puo ze di, puo theja nu, puo kevi hau nu ha lhou. Mu sidi puo uko Kepenuopfü chü, uko bu puo themia puo nuonuo chü di, puo theja hau ha se di lhou di, kijü hau nu ha kruolie kevi, mu Kepenuopfü za chü kemeyie lashülie kevi, Kepenuopfü theja süha se di uko tsüshükecü süha ngulie we. Derei puo hau nu pu petuokeshüu, kephouma puo nei mo zo. Süla miapuorei bu süu nunu vo khrüpfü di lhou di nu puo kelhou puotei pevowa suokecü, süu sita liro kephouma zhakhra bakecü süha thalapie pekieshükecü ngulie. Thie uko Kepenuopfü kekhrie kevi nu vorlieketamiako, Niepuu ngukemezhie la nu, uko thie miathokecü kelhou nu lhouliekevi, pejolie lhokecü, uko bu rei kelhou süha se di lhou lashüliekevi, Kepenuopfü süha se di uko tsüshüte. Tsie we uko kitsa tiete, uko kelhou nu, mha kecü kerü puo kemhielie vi we, derei süko ha rülie rüli di, puo khu puo chü di nu süko ha u tsü pejüwalie vikecü, u bie ketha chüwaliekevi sikecü mha kekra uko ze keperhiekezhü tei hau nu, Kepenuopfü bu puo theja puo mhasi süha se di uko tsü di, Niepuu theja kevi nu lhou di Kepenuopfü za chü kemeyiekeliemia chü phre thienyü. Thekha tsali khu 53. Khu 53. Puotei pie tsali krütanie tsü lashütuo. Uliro pete keze. U pete phouma phre, u pu kelalie nyü ro, kiütsü ro vituo shi, kikidi sü silieta, Bible moro si lho, thedo sie di rheiliete, puo moro kela lho. Tsie ki kevitho, tsie Niepuu u kieya we, u kelalie nuya we, puo moro kelalie lho, tsie ki kevitho. Thedo puo sie kekrei jü, thedo sü u vi zha chü, Jisu sie di rheiliete, puo moro kela lho. Pete pezie. Tsiedo ki ketsokeshü Enoli Lhoubituonuo Kire mu Enoli Ketuolenuo Solo. Ukepenuopfü japie uko tsü di uko bu puo thela nu kerliete. Sirdi hanu puo zhapu chükeshü pete la Kepenuopfü thezieya. Siro nie mese nu vor di kerüsuo nu kepekrokelie pete la Kepenuopfü thezieya we. Ukepenuopfü bu uko khruoshü di vorketuo teiko nu rei keze krodi chü di Kepenuopfü zhapu chü la vo thienyü. Keze mechükecha chülienyü, mechükecha teiu nu uko thie puo die nu sikelie, Noa mu Ukepenuopfü puonie donu dietsi die khokelie. Kepenuopfü puo ki pukeshü tuoi puo, puo die ze chütsishü di ru chülie. Thie puo sie uko zhapuko geinu sikelie, mha kekra nu themia kelhou nu tsitso la mokecü tei nyiya, derei Ukepenuopfü kepeleu nu, we Ukepenuopfü pie u mecou chülie ro, mha kehoupuo phir zorei thaliekevi uko zhapu dieko la Ukepenuopfü thezieya we. Keze di Kepenuopfü ki u mezhie melou lalie kethezie pie puo tsüshütuo. Kekhrietho Kepenuopfü, n pezie mu n za chü we. Tsiedo puotei kevi hau hanu, no hieko bu vor di n rüsuo mu n theja kesa ngu lakelie la n pezie we. Kepenuopfü hieko kepele rüve hau hanu, hieko kelhou hauha se n ze keperokecü nu, thepfu di Niepuu n ze kepero zhü morokesuo. N chathako, n dieko se hieko kelhou nu, hieko khruohi zhü morokesuo. Hieko tsiedo rei n die nu, n zhapu nu silie. N kituo Noa kelhou la kethezie pie n tsüya we. No puo kelhou nu mha kezha chükeshü, puorei Niepuu puo khatsipie n tsükeshü, die ze chütsikeshü geinu, Niepuu thie n theja bu puo kelhou nu, puo kikru nu, mu Niepuu puo kinyiko nu rei vokelie chü. Niepuu n die zekeshü geinu n theja voryakecü hieko bu süko ha rükra lashücie. N kekhruo ngukemezhie we Niepuu n die ze nu bakeshü geinu voryakecü hieko bu süko leshücie. Kijü nu kelhou ki hieko mha kekra nu tsitsolie mo zhü zo. Kepele kelhou nu rei Niepuu hieko chüsashü morokesuo hieko süko ba zo. Kepenuopfü no hieko ngumezhieshü di, hieko bu tsiedo, hieko kha kesa la pie n tsüshücie. Kepele rüve hau hanu Niepuu hieko bu n geinu khrükhriekecü rüve puo chüliekevi, no hieko khruohishücie. Niepuu hieko kijü hanu rüvemia chü di vorkecümia phre zo. Hieko puotei kekreikecü pie hieko tsükeshü tuoi di hieko, Niepuu hieko keha kerhei ngukelie hako se vor di n thezie mu kepele kro ze kepekroya. Huoniehuo chü penyi kepele nu huoniehuo chü kethepfu baya we. Kekhrie Kepenuopfü, hieko haizo di n theja ngulie di la kekho ketse hieko ba hieko zhü nu votie. N nuneu, n kemesa ruopfü krotho-u, mu n kekhrie ngukemezhieu bu hieko ze tuoliecie. Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen.